khuovar tawi mak ve tak el hai chu function nia lam le zu ruia lamhai hi ei demin ei hrilsiet ngai si naw. Pathien ram leia hlim le lawmhai hi ei dem nawk zut zut el hi mak ve tak a nih. Inkhawm nawhai ei hrilsiet ngai si naw. An khawmhai ei hrilsiet nawk khawm hi mak ve tak a nih. Nauhai ṭhahai sien la, piengtharhai sien la ei ti ang reng si. Pathien rama inhmang tak tak ding ruok chun ei ti nawk naw si, mak ve tak a nih. Politician hai le leader hai ei demin ei hrilsiet ngai bek bek si naw. Ana chu rawngbawltu le speaker hai le pastor hai ei hrilsiet nawk rak rak hi mak ve tak a nih. Doctor haiin ei natna an mi hril a, ei awi em em bawk si. Ana chu rawngbawltuhaiin Pathien thu an mi hril hi awi harsa ei ti nawk em em hi mak ve tak a nih. Piengthara inngai em em nawk si. Ana chu ṭawngbau le an nungchanga piengthar hmel hmu ding um nawk ṭhak lohai hi mak ve tak a nih. Tukhawmin mani taksa ei demin ei hrilsiet ngai si naw, ei dawt lem hlak a nih. Ana chu eini chu ei ringtu chanpui le ei rawngbawl chanpuihai ei dem, ei hrilsiet nawk zut zut el khawm hi mak ve tak a nih. Ka lawm ie.